Her şey yazıyor. Tamam. Tekrardan anlatacağım. Tamam. Kullanmanız gereken programlar zaten burada Türkçe şeklinde yazıyor. Tamam. Tekrardan ben anlatacağım size. Şimdi bakın. Açma kapama düğmesi burası. Kapalı bak. Şurada bir kırmızı Tamam. tuş var. Kapalı dediği zaman bu kapalıdır. Bunu sağa ve sola doğru da çevirebilirsin. Yönü Tamam. yok yani. Yönü Tamam. yok. İki tarafa da çevirsin. Şu OnETouch bu Wi-Fi'li programdır. Bunun şu içerisindeki şuradaki seri numarası var. Şu seri Evet. numarasını, bunun programı var. Hover'den program indiriyorsunuz. Hı hı. Onu buraya girdiğiniz zaman telefondan Wi-Fi hani uzaktan kumandalı gibi bir şey. Evet. Onu baştan söyleyeyim. Sonra kapatıyorum. Şimdi abi 20 derece bu soğuk su. Yani 20 derece pek bir ısıtmaz. Soğuk Tamam. suda. Burada siyahları yıkayabilirsiniz. Bu hijyenik yıkamadır. 1 saat 41 dakikadır. Bakın burada saati Hı hı. yazar. Burada devri yazar. Tamam. Burada da sıcaklığı yazar. 60. 60 derece. 1000 devir 1 saat 41 dakika. Evet. Burayı anladınız. Tamam. Anladık. Ha. 1 saatlik kısa bir program var. Bu ne işe yarar mesela? Az çamaşırınız vardır. Evet. Hani 3-5 parça bir çamaşırınız vardır. 1 saatlik programın deterjanını koyarsınız. Ana yıkamaya. Hı. Burası 2'dir. Bak Hı hı. burada şey yazar. Şurada bak. 2 yazar. Tamam. Burası 1. Ön yıkama bura. Yumuşatıcı. Ana yıkama. Evet. Deterjanınızı atarsınız. Buradan başlat düğmesine bastığınız zaman 1 saat programda yıkar, sıkmasını da yapar. Evet. Ha. Hepsi içinde. Kısa program mesela var burada. 14, 30, 44 dakika bu hızlı yıkamadır. Mesela dışarıdan geldiniz. Hı hı. Üstünüz başınız yeni aldığınız kıyafet atıyorum şu an. Ha iyi. İşte Terledik. terledik, sigara kokuyor ve ne bileyim bir şeyler var. Hemen hızlı bir şekilde 14 dakika şurada R tuşu var bakın. Rapid yazıyor burada. Evet. R tuşu. Buna bir sefer dokunduğunuz zaman yarım saat olur. Bir sefer daha dokunduğunuz zaman 44 dakika olur. Ha. Hızlı yıkama. O sizin seçiminize kalmış. Bunda deterjanı koyarsanız deterjanını alır, suyla içeride çamaşırı çalkalar, Evet. deterjanlı bir şekilde bırakır. Sonra buradan yani devam etmeyeceğim böyle şimdi gösteriyorum. Buradan sonra deterjanla çalkaladıktan sonra sıkmaya getiriyorsunuz buradan. Bakın şu durulama bir de sıkma ve su boşaltma yazıyor burada. Evet. Ha su boşu. Sıkmaya getirip sıkmasını kendiniz yaptırıyorsunuz. Yani tekrardan ona getirip başlat diyorsun. Aynen. Tekrardan sıkmasını kendiniz yapıyorsunuz. Çünkü bu sıkmasını yapmaz burada. Çünkü Tamam. kısa program Ha olduğu için. sıkmaya getirdiğimiz zaman şuraya mı basacağız? Evet. Ha. İkisinde her şeyde bunu yapacaksın. Programı seç, başlat. Programı seç, başlat. Bu kadar. Ha. Koyu renkli Anladım. çamaşırlar için var burada. Koyu renkleri biliyorsunuz. Yünlüler. Evet. Yünlüler, Yünlülere bunun 30 gibi polar derece tarzı, 20 evet. dakikada. Bunu 40 derecede yıkıyor makinenin kendisi. Buradan sıcaklık ayarı dediğim gibi bakın buradan dokunarak bunu değiştirebilirsiniz. Düşürebilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Ha. Elde yıkanacak ipekli çamaşırlar. Anladım yavrum. Onları burada yıkıyorsunuz. 48 dakika yapıyor burada. Durulama. Bu da mesela sadece dediğim gibi duruluyor. Suyunu alıyor, çalkalıyor. Durulama yok. Yani burada. hafif böyle Heh. bir terli bir şey Terli, atarsın, aynen. durulatırsın. Aynen. Yıkamana gerek kalmaz. Bu ne işe yarar mesela? Çamaşırın kırışık değildir. Hani normaldir, ütülüdür. Hani yeni aldın, daha yeni almışsındır, terlemişsindir. Atarsın hemen bir durulama yapar 28 dakika. Evet. Alırsın hemen asarsın bunu. Anladım yavrum. Ama burada kısa programda 14, 30, 44 dakikalıkta sıkmasını kendin yaptırman lazım. Ha. Burada da sıkmasını kendin yaptıracaksın. Ha. Evet. Sıkma ve su boşaltma yeri burası. Tamam. Gömlek programı var burada. Gömlekler için ayrı bir program var. Bu buharlı dediği olay mı oluyor? Hı? Buharlı dediği olay mı oluyor gömlek? Çok kırıştırmadan hani. Evet. Hmm. Narinler var burada. Narinler nedir? Perdelerinizi burada yıkacaksınız abla. Ha. Perde- Kırışmaması için. kırışmaması anladım, için anladım. perdelerinizi Ve burada etekinde de yıkayacaksınız. Bak. öyleydi. Makine bütün her şeyini kendisi ayarlıyor. Derecesini, devrini, dakikasını bile kendisi ayarlıyor. Bunun içinde sensör var. Evet. 3 saatlik yazsa bile makinenin çamaşırı atıyorum mesela. Çamaşırı attığın zaman makine ölçü içinde sensör var. Mesela 3 saat olsun kiri azdır. 2,5 saatte 2 saatte bitirir. Hmm. Kendi içinde zamanı düşürüyor. Hani 3 Hassasiyeti saat deyip yüksek. 3 saat yıkacak diye bir şey yok, tamam mı? Anladım yavrum anladım. Perde programlarımız burada 56 dakika, bak sıkma devrini de 400 ayarlıyor. Anladım. Düşük devir. 1600 devir değil mesela, 1000 devir değil, hep düşük devirde. Mesela yorgan, battaniye, Ha. o tür